Cześć wam wszystkim. Dzisiaj ze strzelnicy, kolejny dzień. Trochę do dupy pogoda, ale będziemy próbować dzisiaj poszarpać w taki deszczowy dzień. Tam już Sebo zakleja dziury swoje. Także zobaczymy po prostu, jak to będzie dzisiaj wychodziło. Trochę kijowa ta pogoda. Jak ta wiosna już idzie. Także pozdrawiam was i zapraszamy do kolejnego odcinka. Niż tutaj, niż teflonu, o. Za mała odległość, kurwa. Ale my strzelamy... No. Ojej. Takich pocisków parę 11 musimy wydobyć, kurwa. A ten to już co? Wszystko w czarnym? Co? W czarnym? Ten to całkiem jeden poleciał. O, proszę bardzo. Krzychu, zobacz, twoje CZ-y. Dobrze prezesujesz, kurwa, tam nam i staraj się tam wyciągnąć to wszystko. Ja wiem, że tam jest do chuja taki jest, ale dasz radę. Włodek, stary dziadek, Włodek tyle lata prowadził, bo ja Włodka znam od lat 60, bo jeszcze w logii. Ja tam przychodziłem do Włodka. Daliśmy też pistoletów różnych. I Włodek tam się bawił tymi. Włodek to też od tyle lat, kurwa, był, znał wszystkich. No zawodliśmy jeździli, nawet takie był, tośmy 3 dni jeździł. Spaliśmy w Białobrzegach. Byliśmy w salę wojskową w racie. Była gorzała, tęga i co, oj, była impreza, kurwa, tak, bo to wiesz, gryle chodzimy, No ładnie, siedzi w czarnym, jeden ci spierdoli. Jeden mi spiero, to ten ostatni, Ten pierwszy zerwany ci był. Ale zimno jest, ale można strzelać. Cześć doktorku. Dobrze, doktorku. to 17 osób, 17 osób, to wystarczająco? A jak jest 15... Trochę szybciej. No właśnie, to mnie zaskoczyłeś tym, że trochę szybciej, bo dzisiaj miały być bardziej precyzyjny. Ale poszło, skupienie jest tylko troszkę w lewo. Aha, no dobra. No i dobrze. Kropka czerwona i dycha. I pomalutku spuszczać. Ustawiłem pod siebie. Dziesiątka. Same dychy. A? Same dychy, 1/9 chyba. Wszystkie. Dobra, no to koniec. On sam się rozładował, znaczy jest już roztegocony, nieprzeładowany. To co, zobaczymy co z tego wyszło. No same dychy, jeszcze widzę. Masz tam kilka dziewiątek tam u góry, a tak to dychy tam. Tak. No tak, O kurwa. ładnie, ładnie. Piękna robota. No widzisz. No już ustawiony, tak mniej Nie więcej. uciekłby. No super, że skalibrował. A teraz strzel z 50 metrów. No teraz, Zaraz będziemy strzelać. o, i już. Z kalejmatorem jest dużo prościej. Dycha. No i same dychy idą. Dziewiątka.
No już dziura w dyszce się zrobiła. Lubisz strzelać, co? Dawno tak już bawisz się w to? 3. rok. No i wszystkie zaklejki żeś zestrzelił. Krzysiek, ja Pusto, pusto. Dobra, pusto. To zobaczymy, co żeś tam strzelił. Nie, tak zostaje jak było. Postrzelone. No. I to jest właśnie skorpion. Zajebista. Dobrze, to spróbuję z jednej ręki. Dobrze. Dobrze, no to wal z jednej ręki. Dokładnie, o właśnie. O. Hop, to jestem. Czysto? Dobra. Za pierwszym razem poszło lepiej. No dobrze, no ale wiesz. No jest okej. Jak na jednej rękę. No ale wtedy było wszystko w środku. No dobrze, ale to jest jednoręki, tak? To też z jednej ręki. To jest z jednej ręki, tak? No. Dobrze, kurtkę już sobie poszampałem. No nie uciekłby. Do tej. Nie strzelałem tego do roku więcej. A Michała, weź tak szybciej trochę, tak pierdolni, tak pu. Tak, wiesz, bardzo. Dziesięć środek. Lewa, 10 środek. Inny spust ma, kurwa, inny jednego trzeba strzelać. Walter to ma taki chujowy, ma ten sztyk, Ładnie. Ładnie, bardzo ładnie. Tylko mówię, to jest takie bez celu. Znaczy no to trzeba nauczyć się jeszcze Intuicyjnie, na co nie? spuście trochę. No. Żeby robić takie. no, daleko nosi ta tetetka. Chyba wszystko w czarnym. 10 środek, tak? Tylko, że troszkę, tak trochę. No dobra. No ale czarne jest, tak? Czarny jest czarny. Dobrze. Dobrze. A teraz sobie Bardzo jeszcze strzelę dobrze. z jednej łapy. Z jednej łapy. Dobra, teraz z lewej. Nie, kurwa, z prawej. Napierdalaj Sebo z lewej. Bo teraz z jednej. Z jednej, tak? Dobra, to ja stoję po lewej stronie. Możecie bardzo. Dobra. No i ładnie, no, Nie uciekłby. nie uciekłby, starczy. Troszkę mogłem wyżej, nie, ale Ale jest też dobrze.
Może jest okej. Jest okej. Kiedyś jak strzelałem z jednej, to w tarczę nie trafiałem. No, trafiałeś w niebo, to też dobrze. Trzeba po prostu ustabilizować rękę, bo ona musi być ustabilizowana. W domu musisz ćwiczyć rękę. Ćwiczę. Pamiętaj, ręka w domu musi być zawsze ćwiczona. Taką kaburę zobacz, o, widzisz? O kurde. Boku zapasowy siedzi tu jeszcze. Fajna. To ja tą kaburę mam. Ja kiedyś, Wszystko pod ręką. znaczy, ja że tu raz nóż nosiłem w tych, bo wyjąłem to miałem tu nóż. Magazynka. Mam 2 magazynki i mam też w tych torbach. Wszystko pod ręką. Mam takich futerałów, mam 12 magazynków. Jak się nie zapnę pas, to mam wszystkie 12 magazynków. Mam 12 przy pistolecie. Trzeba wyobrazić. Mam do chuja magazynków. Przygotowany człowiek. Mogę załadować na pas i luzem nie muszę mieć. To kurwa słucha, o co chodzi. A tu mam 2 magazynki, tu mam drugie 2. No to co, zobaczymy co gdzieś tam. To jest oryginalna odchodzę. To jest. No wszystko w czarnym. Wszystko w czarnym, panie. Ale nie za dobrze. Dlaczego nie za dobrze? Za duży rozrzut. Jak za duży rozrzut? No Dobrze. tu się mieścić maksymalnie w 9. Nie tam. Cały czas. Żywotny. No i ręcznie później się kierować. Ojcu pomagaj, bo kurwa wiesz. 22, co? Nie, 9. No dobrze, panowie, strzelaj, tak chuj, strzelamy, żeby dla młodych trzeba zaradzić, żeby się trochę jeszcze pobawili. Jakich trzeba młodych chłopaków, co tam miał do nas ten, co tam do siebie dzwonił, tam patrzyłem w tym na fragmencie. No, chłopaku tam wypadnie, ale trzeba go wziąć na mózg. Tego ja tak chłopaka No sprzedam. to co, zobaczymy co się tam On i żona. strzeli. No ładnie, Już troszeczkę lepiej. ładnie. Chwila, poczekaj. No niepotrzebne 8, 2. Nie, bardzo ładnie. Ładnie, ładnie. Już reszta lepiej. My trochę gorzej. A też ładnie. Nie spierdolił. Ja będę na pewno. Nie wiem, nie będę czy coś takiego tam wpadnę. Wiesz, też parę biurokratycznych sprawdzać. Bo w poniedziałek nie dam rady, bo jestem w robocie od 7 do 19. To nie ma sensu. Jak chcesz, to przyjdziesz, zobaczysz co to jest. Dobra. Wiesz, zawsze jakieś lokalne, nie? Ja obok mieszkam, przecież jak byłem sąsiad z tego strony. Dobra, strzelaj, bo No na razie. Zdrówka się tylko. na razie ja wezmę o... Pamiętaj. A nie, kurde ty, ja jeszcze tarczę tu mam. Ekran jeszcze mam. Widzisz co, bo chciałem uciec, a ja... Telewizyjny. Lewy bark. Serducho. Też troszeczkę tak z lewej. Centralnie nos. Środek klaty. Ładnie. Centralnie nos. To jest 5. Dobra. Zrobiłeś mu 2 dziurki, bark i 2 razy obydwa płuca. Centralnie klata, środek, mostek. Tak, obok ciała.
Pępek był. Znowu centralnie klata, środek mostek. Pępek. No to ładnie. Teraz fajnie to wygląda Mogę na chwilę? po połączeniu waszych dwóch wyczynów. Napierdoliłem się, dostał i po tym. Pępek dojebałeś całą klatę tu mu. I tu dostał na kurwa na buziulkę. No połączenie wasze teraz fajnie wygląda. Bakuty się nadaje ten pacjent. Raz, Dobra luneta. 3, 4. Teraz strzela killer. W głowie nie ma śladu. Klatę dostał teraz. Też na klatę, obok. Też na serce tak na pewno. No, tak Pusty? tak były. Ten obok drugiego, tak 3 pociski.